Bang Ujang, nih kompor kagak mau nyala lagi. Asep mulu, kagak keluar apinya. Lah, palingan habis gasnya, Mak. Ganti aja tuh tabung, gampang. Lah, abang pikir mak tukang oles apa? Berat, Bang, kagak bisa mak ngangkat galon gas segede gaban gitu. Ya udah, bentaran lagi abang datang. Abang lagi nunggu iklan YouTube habis dulu nih. Hah? Bang, emak udah kelaparan. Anak udah nangis pengen makan. Abang malah nunggu iklan. Kagak nyadar ya, rumah nih mau jadi dapur arang. Yaelah, Mak, jangan ngamuk dulu. Nanti cepet tua loh. Neng, kau gak usah ngatur mak. Nih kompor udah dari kemarin ngadat. Abang janji mau benerin. Tapi ujung-ujungnya kagak jadi-jadi. Iya, abang kira tuh kompornya masih mau diajak kompromi. Ternyata udah nyerah juga ya. Kompor aja nyerah, apalagi emak tiap hari ngadepin abang. Nih, tenang, Mak. Abang urus. Abang kan jago servis dari kompor sampai hati emak. Abang nih, lagi benerin kompor aja masih sempet gombal. Namanya juga Abang Ujang, Mak. Panas dikit aja, langsung nyala. Kayak cinta abang ke emak. Selalu hidup, walau kadang ngos-ngosan. Ya udah, cepet benerin, Bang. Kalau kagak, emak beli aja yang baru, tapi bayar pakai duit abang. Nah, duit abang aja udah ngampes, Mak. Mending abang tiupin kompornya aja biar nyala lagi. Lah, tiupin. Abang kira kompor itu lilin ulang tahun. Iya deh, Mak. Abang benerin sekarang biar emak kagak ngamuk lagi. Ya elah, Bang, untung kagak kebakar alis loh. Yang penting kompornya nyala, Mak. Abang emang jago. Cuma kadang efek spesialnya kelewatan dikit.